Ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Mwanchumulilia Ondizi TV ne mambye ndengia ime yomoroberio wensa kia chitariki sato omotienyi ogatano nemo omwaka wechiri bubere nemerongo ebere na inye andonsi soto tengerete ni matenga rero nilitukulitangani somotienyi ogatano nemo somotienyi o June stokomera na ime yomoroberio wensa kia koromotienyi omogani nigotogo chaka nechinguru kegima seigo andonsiore oganda toto bwatia boka so ime yomoroberio bwensa kia turoyo mo turababere elinde tobetoko ba libwa elimo ase omoroberio bwensa kia mashabiki tukurwase county ya Kisii county elia ya Nyamira na boigoti county au chirichitonchoka na ine so ime yomoroberio bwensa keza nengoro kwa job maangi neko nikanchibiche chibigo na malio gabiro ukira asentiro wekira nu na Abigail Nyanchama Nanchiria nenkuru kwa Frida Kerubo bwakirebyo mwanchi muligerelia andonsia sogendete kotobwatia kurwa no basemelia kono na kwabere gokoboka buya na kigwa chakire liarere wiki yago ngakiye ya chakire mwanchi muligerelia sanga na into somorobeliga wensa kia otomanye ngakiye weekend yago yarenge nimetena manga beteka koleka na se weekend anani metenga kere holiday yana yarenge litkolia Jumamosi metenga abantu baroro batabete bagwikira na seke bagona bo totebya ngakigwa chengerete litkolia yago lya madaraka nando totebya extend ya ka holiday gwikalero metekere holiday yako ba Jumamosi go extend ugo chia se litkolia Jumatatu omanchumule to kwaligani bene osangera intwe mambi yabono iga otomanyenga yoko bwati omorobeli koruna ende bayigobe kogotora babere batatu babe bagosoa asomorobeli wensa kia bono mambia ekarale litukeligali ya Jumatatu mwanchi muligelia ni goto bwate chintonde isata somorobeli wensa kia sentonde ntangani tokwali bagali ya bene lyokukwana naye maseye mona bayigoto akomanya ali abende takokoleka na asoro ngorwa gusia sentonde akabere to mulikera sensemo ya magazeti na bayigwa sentonde ya gatatu to mulikera siasa chorogongo ruagusi ekarali tukulia lero tora abeto gutwara bageni ase studio abo barabe bakumulikira amangana ali abereka bakolekana asobwango iga ali alengete gesiasa igo mwanchi muligerelia atoma chako sangana into asemambia ya bono iga elinde tobeto gosanga asobwamo so asensemeli mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Wego asangana into kerengeli kiago gwetra ase namba yesimi ya 0792192834 elindo tumanye asoko bwatia omorobeli korkono mwanchi mulielia mashabiki tonsipi korwa sorgongo rwagusini gotokubaliganye bene nabaga korwa sechi county chonsi emerongenene isano na ibere pininge location yago na bari abageni tokobaligani mwensi moigwe nga mwabeire mogwikanka boigo totali kweba amashabiki tonsipikorwa asichinsemo chirichia diaspora nimetenga bono igani ngo mwabere mokubwatuki bago keno kulinde korabe ko morobeli wensa kyamo toba manyinga asense ya Kenya ngaito wabeire togwikira mwanchu muligerelia atiga tose asense meri kebungu kelitko elinde tabatogo kumanya ase kebunge kekerta chikoba togo sa makora sigetabu kya Yeremia 39 awasoma kwaye 13 kereke bunga katenga ekene nche ningotolie togoitwa nomoro aye notolike togoitwa ase esegi ekyageraye nigonsemere tinche nabo omonene atebire kitabu kya Yeremia 39 awasoma kwaye 13 kereke bunga katenga ekene nche ningotolie togoitwa nomoro aye notoreke togoitwa ase esege kyageraye nigo onsemere tinche nabo omonene atebire akero monene agatebanga
ekerora abe kukumotoria agosekera arabe kakugotoria emambe yabonoiga na gotange korwa ase ensemeri yese ginga toko bagokorwanigwa ekiagera ngani gorabe gokomosemeria chinga kichonsi kina kikebungo kielituko lialera bwakire bya jabo bwakire bya Frida kikwabukire jembogete bya kigima no machenga na itukulitanga ni myomutinyu June astokomera naso murobero insakya kabisa yes erebu ya kigima no mutinyi omogeni mutinyu ugatano nemo aha nabona akaigura abange na wate abamatukali yakarenga musimega tori kibando kya nusu muhaka ndamachenga kina cyeti Frida turongi mutinyu yigara kiyo karanga amatuka abeire ka woncherelyo maite munabo kunyagukia ebintu ngo nyagwoncherelye bire abana igatinga getego singa abantu mbachi usimbeke bituma bya nusu bwaka gaja karanga bituma mbira already bire mugondo bitaraba bikorusigoro asinga nchogonchurira yakwerire lakini amatuka ali yakare ni maetenga kero mwako bereho komnyokake bate abarenga nusu mwaka kolende no gonchurira yakwerire Frida kabisa akere mambi ere engia kegima ase naruchinga weekend yarenge ntambe kegima uchake litukuli juma mosi litukuli nene lyo chengera madaraka day litukuli juma mosi abantu bakagenda chikanisa chinsemo litukuli goro boigo ni litukuli alenge liya kegima abantu bakagenda chikanisa na intubu na Ndizi TV no twalenga se skuru ya Iterio Boys asomorobeli obetiko chakabeno kuruka jirushe kole twanere presenter vini yes kole no mwanchu muri Ndizi mausangana intunga ki weekend ya yarenge anemono nkiyabeta kwandika kanisa bose weekend nga yarenge guzi aba mono ne weekend yarenge tobeto koranga basani bawo ikerana asumo bagani carnival ensemelia ya Nairobi kole ningana nabe denkoranga bo igekwe sokinga igati abasani babete bakurusi kwase igati abali wale gochiko perform ngaranga ya biri kole tama berera ase mitandao timadinga ningwa bete ko ya Frida anabere nko yarara abantu bangi bagokwana actually naro chino no bete ka korobelio murobelio ibene echateka ko kagusabo kwabera gali asensemeri mitandao angani abantu balinga bangi kegima nabasani ba expected abasani bonsi bari babete bagukirana gari bachigo perform kurenda konyaranga chinga kechikaba chiko baerera lakini abete kagusaba kwabera ataba next time na chine kinga babere bakonyera libagali abene ligo perform bonsi ere bu yake gima boigondo atakoranga omoyego monene bo chengera madaraka okwendikiwa ase county area ya Kakamega Masinde Muliro okay Bungoma yes ase igitikeri kya Masinde Muliro yes koranga abanta bange bahoikere na sensemeria nabamenyi borogongo rwensemeria kulindingana nabe ngoranga ekobeto bauti cinga abakwani bange mbakwaniti ali ngabake man of few words no alinge ngijera otabirenga nje tini uju kwana mangana mange tega yo na mangana mange tkoranga abantu abakesana ba maita emegelia kare nyoranga ababunge bale kweguli bagabaraka omonwa ha kulino chenga inziobora iwa Dr. William Ruto emerobelia chenchiri Frida emerobeli nyagonchereliere azoro china abantu abakibabete bagwesokia andi nonye bari gukwana bedem bari gukwana asige kegetambe yo bari kubutora mangana abantu maitini protocol yarenge boigo gosengake matideli na lirolio tuli kulimanyirelia ase kulino Frida ni machenga kili tukoli Jumatatu boigo abantu nigo baendete kumnyoka sinsemo chichiro nchiro kiago jaba itukoli Jumatatu daraja mbili abantu bali birundo kwanyara bangina babuate babugoretie mezigo kigali goro maitenye gali otubwatie keli tukolia lero kya ongeyo tubwatie onya maite kigali njiro konyoranga sebanga para bali kubugula musigo igoro maite keruda takwende sabali entambe ni mesigo usote takurwa uno monto urachi usikwase umuchilyo Nyorobi akwena Nyorobi tumeke bus e bus ngubugulire mezigo maite kigali jidoja agaro kwata manyabuari obwate biasi okoligali okubeka mezigo kegima ikegere kigali chinde kirachyo ego chire chingia ekerole bwango asikolende chimbwa nchire nabere nkoranga chitari chingia Frida okay konyoranga kurwa busene no mucho nyakoe weka ase muchi obosonga konyara busena misini sikuru musocho nyore chibeso bwene to wakanirenga sabini kolinda bantu morata edikwa kana besecho nkibona okonyaba bakora
abasacha batano basukunane tigari Frida kabisa noma tenga likali kwa kana 50 wasunaniga orabasa kogu mategete kyo mogongo chibese irenga Frida chibese nyinge kigima ine rembwanga ngani tokike tima tosukora mangana konya abantu basukunaine batano bose batano naende kwanya chikali chini baka basukuna nande kurumaika kwanza by the chigari chichikor koru town go cha sense me ya mosocho akonyara egali na berwete koru stage ebwenete kubugori abantu barenye ni 14 lakini kego ikakara ikirego che mochari mate gaiga abuno bago chaka kubugoreri bona atme think yo chigi akore kana konyara ngabantu bagusukuna na kurugelesi umurangu kwa yigo wasinyuna nembe by the way gwaka go chase egalime konyara ngabantu nano kwa yane bagosinyuko yana bachikwari nga egaliri sakubwata iminchori na ne breakiga abantu bari mbago tigara ege korgetali kilometra bokwegerera kabesa gasinini lakini kago coste ekegera ngomubiro yo tokate banga tubwatiripea tokwenda ubutoko kwa bokwenda letero kuboko kungawo bekero toko butore egete kyomogongo letero kingawo bekero ega bantu mbabonete ko bamaiso anene kero bako bogoligwa ne kigali kigana ino banterebe kero mukurundi kigali kiga inyore gali yige ibekire ebugori abantu 14 akwanyara ngibugori n'abantu 21 era mamochoke gimasana asigo ne bwenda tobe tokubwati amachiko yepara n'amachikaya ako bakagochaka naye kikwaro ligali yichoire takonya kubetelinga tenga kotebunga tigaye tura ikobusi ndaraja ngo ikitore mutwali junction ile oso daraja kwatene na wate oye kiki ndo anyago iga daraja oske mutwe kwenyolire matoke kwenyora matoke pito nyori sabali ngima watene nire sege to anja kungainwa ayonye gali ichoire line gali ikobwatia ekiageranga nabura nyolenga kwabere gokwairera gochia ase kolendo bego kwenyora ase atali agaya ose gogosiria obugima bwao ase gotobasa kwaerera gochia ase amakweli negwendrate obe gokoene kinga kwabere gokobwatia amachiko ali abekire ese epara na kwene kinga kwabere ikirana ase ogwendrate goika buna egwendrate kabisa ochintera bachito na ino toko batebinga kaba maiso by the way kero mukurundi gali esichipara onye ne conduct bwato bako because metendera berate kwala umonta sugunane gali onye ne chiconductor chibwato bako kwanera ne chiconductor chaino nga aisa nekena kabesa kaliaga kyago sangerere na bagoika aiki abantu bali gasaikire naenda piki abande aira naenda chakuya erebu yakigima kuno mwanchumurere Ndezi TV na kanda utobwate wetera somtandaito Facebook Ndezi TV News digital asensemeri YouTube Ndezi TV News wetera somtandaito www.ndezitv.net chinsemerongebere na inye amatuko atano nabere ye wiki bwe wetera asenambato SMS 0792928834 sanganito karengere kyao wewe wetera sentirelia yo mtandao o Facebook 0792928834 sanganito ase emambia ya bono ase kolende buna naika kutoka kuba manyinga nige mambia bono turabe tukumirana nabageni baito mbageni kya turabe tukutwara emambia rero Frida tubata mo MC korwase wodelia Masimba Bosmairura nabayigo ntubate omo MC korwase wodelia ya bugeka Richmond manani barabe bagwikara na studio kira begikoraga ense ya monenosu ya bono mambia elinde tabeto kumulikera amangana alengete siasa na magendero ime county ya Kisii asigo kira chikoraga ensa ya monenosu mwanchungurere Ndezi TV tengera Ndezi TV strato kumanyia amange turamulikire amange anana mono igoro yo muswada bukuganya ku mwaka isiko omo waziri ulitinete amangana anana mono ye serikali county ya Kisii administration Alfred Endemo na egati ya mange ayo abeta korekana ime ye county ya Kisii boy go mugabano county ya Kisii Simba Arati na beta wikira na bosio bwesenet egati amangana
na mange turabe kumurikira ase imambia jabono asego obe go tengera ndistibia turabe kumanya amange kera chikuraga ensa emo nenusu kwenda Frida na mange boiga bera kwanikiwa ime yense icho ya Kenya anamono asorogongo rwagusi turabe koranga nigo uyu kabeire omokonyo murai bwense former vice president Kalonzo Musyoka naboigo oregati yabali barabarai ime yobu azimio abetega wikirana asorogongo rwagusi na wikirana azemeyega ao yemesangerekano na gusanga n'abamenyi ase me kaunti Nyamira nigo murayoyo abetega kugikelia serikali ya Kenya Kwanza asogokongia ekerengo kyobugima anemono gwetera asokomentwa kwibango asabetega kugagwania ababunge okore mirimo yabo buna ebwenderete tenga turarango naralia yabetega kwenekiwa nomokonyi niyo kabeire omokonyi bumurai wense Kalonzo Musyoka. Tomorrow is Madaraka Day, the 61st edition. Tomorrow, the day we attain internal self-help from Britain, the colonial power. What have we done with our 61 years? So instead of complaining, Kenyans are going to have to say no to over-taxation. Yani ushuru. My friend William Ruto amekubali jina lake ni Sakayo. We're going to tell him we will say no to this finance bill, and we have told our Azimio legislators yesterday at Ufungamano, even the Citizens Forum, walisema Kenyans are now overtaxed and we are not going to take it. And Kenyans will be watching which way our legislators are going to vote. We're also going to say no to bad governance. Completely no. So our message to Kenyans, my message from Nyamira today, taking advantage of having to say quietly to our brother, is to tell Kenyans, don't lose hope. Hatuwezi tukasema tumeinua mikono, haiwezekani. Tujikakamue, tuseme la kwa uongozi mbaya, uongozi ambao kusema kweli hatukutarajia, uongozi ambao chini ya katiba 2010 ni kinyume kabisa na makadirio na matumaini ya Wakenya walio wengi. If you think mama mbogas are benefiting, worse, their children cannot even access university education. Our education is a mess. Mimi nilisikia maneno ya ajabu sana. Sikia Mheshimiwa Rais mwenyewe anatuambia hapa Kenya we cannot afford a ticket ya ndege ya US akaenda kupewa ndege na marafiki ya kutoka hapo nje. Na waje niwaambie, mimi nimekuwa mjumbe hapa miaka mingi. Mtu akikuletea zawadi na niko kwa ofisi na mimi ni mjumbe, ujue kuna kitu wanataka. Mnajua Fikita ametuambia hapa ya kwamba asubuhi wamebeba mwili. Na hataki niseme alibeba mwili kwa sababu watu wa Nyamira walifanya makosa kupatia yule mzee mwingine kura wakalinyema. I know was not their choice. Tulikuwa na wakora wengi sana hapa ndani. Okay, byake imo nchumuri abuna bara ibeli bakwamerelia serikali atinga kibagendeta ko gikelia engana erengete okomentekana kwibango asikolinde bayane kiretene ninga mbago chugwanchira na obora yubo bego ikababa gosokya bene na boigo gukwanira amangana a lingana ndo chingana ndeligendete koreta libererane na sense moye serikali anendege ili omora ibwinsa tumigitego cha asetaro ya sense melia US no nyamaga yoko enekyanga niga basani babete bakomusira akabaga gako egwendege ili agachira kolinda ba maboli nende niga agandete ko boli gwanga basani kiaba friends with benefits na basani kiaba in return ningi kelibago chikoyo gwatimeti nkyora be kugukwanira sense meyo jama. Yes Frida engana ndege negetenda wiri kigendrete gotigira abantu abange amabolio amange Frida nonye no munyaruka
kero montago chalitskeli magote binga na kuboleire ekegweke wikubuliri tuyikubwata kegwa lyoka eboli yango nkerenga kieke abwate wikwa kero montatu alekerenga kiaya abukira abenga nekerenga kyobosani abukira abekerenga nga nakanityo bokonyi gete kurwa sore kero montago tabinga tiana kora lunch rero kure bolinga inkikyagera igona lili boli tokonya kwebolinga omurayi gwense aba kwete chin endege naende asuburai tibatinga usoninyurete ingakigete oyo kabeire umu chief justice Maraga abwate inganagete yobututukanu kurene karaenda sense meyemo akabaga kwa uchimboli ibere Chingondi bere agakana nga ya nchubura ibwane mboli kunganchira mbugoli ngireke kwa kende gyonsi ase igo boigo umurai bwense Dr. William Ruto nigo abwendrate kwene kinga obira tutebinga basani aba inki mbara byaba ande na abwendrate gutangasa tene ninga na irweke gweke obuna buburai Frida lakini obakonga iborekera abasani barorire nga urochere tabwate besa tetenga abwate only 10 million ngayo bogongo bokurerekera abasani baisokire job abasani bago batebire nga yaya job ngo enda kwarenga asigite tigatogosire tigatokwaye toreke obekugwikira nesabari abo buya bokumumbo yekera abasani bagosira kurende ekera abasani babere bagosira aibuno murai bwense tagutiganga ukire mbaka zosoko boli nabwena totebinga mapema nga nanyo irugosira kurwa sabasani asestare yani ekegera no murai bwense wigato ntokwa tozo bori bokumanya kirege ntoto tebya nabenga no ena senka enyare kanenga umusubati obe irega kurirwa ekegwa no musanyo yasemeremo tebenga ni birthday yao Frida e birthday yao totebenga umuntu mokora nere meremo teba nae kwande tebe job korete na korete ekeweke ngende nyombari ngende nyombokire naende akero umusate kwa runyombe gwatebanga tubwati besa kerwate nga tubwati ekero no gakaso nyomba nyolengo bwate simiengeni kwibolika aye baba gakiti kwa ntebinga tugwate no efya nako efya usikwa bekire gali amubuta gochemere mu Frida korende bon oira nenka nesimiere nene okirete mukake kara kuriga esi ona ikaptora maburi ona kero ko mungaini nigo gotangana gwesoera ngatiga ngesoere ernare ngembe makiti yango tebinga naho rweke gweke kurwa semerimo ono nari muntu akero gokira wikayo twara maburi yes okay ndochengaga basense mekwa berko batokanya ewani omara ibwensa bweneta gwesoke kendabu akwanere nganeyo abakenya bataratwara amaburi amange asekorene nonyoberega kwegerera ensemende abakenya mbara baba kumwegena babere bagotwara chitangutangu kubwatikana ninganeyo yes abo igona manga betotoka kwene kilito juma musa tebyango naria na sensemende anigo abale mikorugale sensemo elia yekemeli yechae ngati nigo bagendete kwerobelia ase ogochigokora obocholi anene obocholi borabe bogokorekana umutinyo yegachinga ki aba director ababere bagwesoke bene nabo igoguyakira ekoko asoko ene kyangamba chikoba bakonyorera obubui asensemeyo yobocholi bo muri kito Mildred Mumanyi nabeteka wikira na sensemecho nabo igogotwaliganilia aya kubwatia obochori bwa director bekemeliye chai ase chi factory ao insu yoboteneri bwa KTDA ni gobono bwaberire ange ase bokagire gochakoba omweli bwo mochenyo yoiga abalemi nigo bagendetse kweroberia elyo kwenekya buna bachigochora aba director abo barachiko bakonya aso kwimukereria ekemeliye chae ase bono abalemi kurwa basi chache electro area insi ya Nyamache amona Itumbe factory baganirie obochori gochiakoba ubu bwasyo ku no mulembe twegeni nga obochori turachi gokora umuchenyo sita gobora obochori bwo maene naende ubwaki tutageti serikali esoro gutonyanyasa gusosobe kiri muntu tutageti abali miboka bechorero mutare kitoba koreteki batagete egeko gereka tu amochore ni tutokumwege na ngami kasi kyau jigotokorera obole migwito tutagete boboke na intuborore kana mune bisa kubinde bikoro kana mugori migwa urubuya serikali eberare no boli migwito tutochore muno kwani gwito gotagete abali miba minto mogo tebebebo tabuchi gochoro omolembo gororo
kende yonsingia kabisa kosoa umete ndibuna abalemi etomanyekanete buna abantu abachafu lakini kupitia umo director ito otoinuire twarorokanira abantu kulingana n'ekibesa atumente ase igo ncheno morembe ngosaba ase obo director bore moto kende yonsingia basako korekana buna abangina konyoro etuchandikete kurumaye lakini boniga etutagete tochoro umurai okoruko mo director oli omanyete omongina ningo omogaka ningo abana baito basome ekenyoro giito kegenderere nigo baganirie serikali guchagwetana na kurwa ase siasa cia baremi na gutiga abaremi gokora obochori bwabo guchanse umo director uri abaroche ngana chikubakonya goikerania amagani abo tebaiga serikali kamuranje mo basa gwesana ni asichikura chi umuremi nero bwata bakongwe gatonga mugondo nabo igo mutige aba director bari abakoro mo bare kurwa se chaya ito ndotagetia mangana ya ebina naende amune bimwaira koti yototageta abachori bwa morembe no bwanchani abalimba itoteka babaigo asichinga kecho nigo abalimi abo korwa basi chache electoral area batebire omo director barachekwa amagoron Dr. Abel Kenyoru asabange bateba muna nigo abeire kagwika abalimi ange asogoikerania amagani abo nabo igo nigo abakonyire asogokonya gutiria ekemeri gosegotiria bonus yabo kurwa siringi 7 gocha siringi 30 mu director ite Abel Kenyoru gesa 2022 babairo gepindi ya kemo okorera maajabu yo tuarege kibera tuare kuriera anse kabisa botokiri mpaka 30 bonus omotienyo toke 24 aseigo director ntuna tuanjete na ana tuanjete onde bwensi ora chikorete sakasa ke totage tomoganeti oyu ara gosera abari mikengo tengo mutara gito Kenyoru ebia tokoreire ntokweba nane tokoirani abatarakta abarenga ora bakoro barenga baibi bargo tuibira kibasa cheito nane tutagete koirani abatarakta bari abakoro tutagete koirani Kenyoru aye konyare kana bira gopinga abari minga tumagateba ega siba kodrinengia nane bagendete gokora isoko mamagoro nane bagotoko goetani asa toko kiyeipira mtumuno mogusitwa itabire na Sony 11 na Macho Factory stroke itumbe aba director baito umwako yotanyoro ndoko momiga maya tokarera na otugwete nga anga baira na no posi ekyagera bato sukiriji basa siringi 7 koika 20 baka bono ntati dore gote gata mwa magoro anyandi yako nyarekana akatu gina waka chikura ira bare ko genda iko baya tokode mira bane myake ayo itonja na kurarege sa soete ari tuko muntu are kora chaise tundubali gote akararire abantu baturumambia batikira kuboka mambi batika chigasi batiko bimechaye kuruba soete tuare kora chaye koraro itukelimo agendere gokorega asindu ndutagitana umuntu naji kumumina kurwa asega cia yakora igo tuarenga batakara kiri otokorire twabira batenengu weterere ngoripotania egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi omontumuriria Ondizi TV nsiasa kigendrete anemono aze abaribendete kuyakira ekoko obusio bobochori bwa director bechae as chinsemo au ime yorogongo rwagusi tali nseme yoka Frida boygo county nyamira tabitokora county ya kisa bitokora niko bandete we akira ekoko ekyorokareria kenenenga ekemeriye cha ime yorogongo rwagusi nkebwate oborito kimatinga nkyora bose mia abarayaba naboigo abaremiaba barachiko kobera abosego kuirense memo osego participate anse obochori bole busio bwabalimi bechae ndoshinga abarwandeli mbagendete kwirobeli abosibwo obochori babere bagosoka bene mbagendete konya chisera chiabo nabalimi mbaro chenga mbagendete nabarabo koitaberana babere bakoranga ningobeire gako bakorera imirimo ase chi factory chiabo igomba gendete goitaberana nga mbaroro bagusira nande nga mbachiko babagwa kachikura asoko enike babere bagochora barai abara bako bakonya na bayigo gutingia obokoreri seke melikirigie chae
buya kigima ndoshinga ne wente bagochora abarai barabe bakonya bakurigirya murai kyoyo urabe gagusuke kerenge icyaye kurwa se kerenge kemoguchia ase ekerengo kende kulende boyiko kiringa nega ndrate niko siasa chigendrete gati aba director bako naba director baya David toko era by the way aba director babara baye bono babiri abisi abara sabisi bono iga nabarabumba gendeta kwerwanera nago chikoine kingango tikara bari ase birogo biri naba director bari abakoro nabarabumbara ko moyo magenta gwesoke bene nabo igo koine kyanga ngo chikwiranira bare obokoreri bwabo ekegera nigo babete bakoine kyanga nigo babete bagwa kwa isiko lichiko litabwatire igo nabarabumbara sigeti bagendeta konya chisera cyabo koine kinga obuyambuli nga omulimi nero gochugwa kikura nero gochigocyoranga ningo gosobisi ningo gwa kwa isiko kulende liboli lindojinga nomurimi orabe gatutebinga ngati abalia abakoro n'abajia barabiyaba njira yo karabe ko tumania ayonsi gwetera akero baraba gotwara ochori kondo frida boigo tukuri juma mosi nyoranga ni gotwara tukulina nyali gochengera umuyega umadaraka day ase wetukwalinde bwa ase bunge county area ya Bungoma umuyega manene kulinde Mechi county boigo mbabe twakwaliganira imeyega ejo kulinde me sub county ya Kitutu Central ere ime county ya Kisii nigo umuyega yobeto kwaliganirwa ase egeti kyanyagururu umuyobeto kiranwa nabarai automania musaki tubwa mangana maya kurwa sorogongo rwabuge tutu dipon asanya Ogochengera obusibole bwense ya Kenya bwe myaka 50 yomo umuyega umadaraka imiye sub county ya Kitutu Central ngoba gukora wano mu assistant county commissioner Daniel Mutiso uyubo igo osangerekana monabarai asenjera ya mujogo chengera obusibole chinga kecho maega jogo soma oroboti bumurai bwense Dr. William Samuel Ruto gabaga kwenena omurubiri obugo sirio boibi bwechi transformer orogongoro iga kutangaza nikiwa hapa ya kwamba kutakuwa na shida ya transformer vandalism. Kuanzia leo mtakuwa mnaona watu wa Kenya Power wakichomelea hizo transformers ndio kwamba hizo transformers ziweze kuibiwa tena ama kuwa vandalized. Make sure transformer iko karibu na wewe iko sawa. Ukiona stima imepotea kidogo, wewe enda hapo kidogo uangalie kama transformer iko. Kama iko, weka alarm, sisi tutaweza kukuja na kufanya mambo mawili matatu na hao wahalifu tutajua ni jinsi ya kuwanyorosha. Manager bwebunge ya Kitutu Chache South Dennis Nyangwara yuseyo mubunge omweshimiwa Anthony Kibagendi nigabaka okwanira gati ya magenderero ayogenderete koenera gochia asaba na inchi gati ya bugusire byombe elibanyara kwegendereria asubugima 8 ambayo imepita hatujawahi kuwa na Uwezo Fund wala Youth Fund katika constituency yetu. Kwa mwaka moja na nusu umepita, sisi tumepatia wamama na wazee Uwezo Fund. Tulipata Uwezo Fund wachache, tulipatia 16 groups. Ni Kitutu Chache South pesa ya Uwezo Fund. Sasa ile step tunaenda ni ya Youth Fund. Ensemo na yue omo MC obugisero mheshimiwa Vincent Abuga oyibogo ikira naso muyego yue ni gabaga kwegerera omurobiriyo emiya eywe gokorwa n'abatuleti asebinyoro. Kuna watu huwa tunasahau kila wakati. Hawa wazee wa vijiji ambaye wamekaa pale ile. Kwa kweli ukiangalia assistant chiefs wakati walisimama hapa, ukiangalia chiefs wakati walisimama hapa, ukiangalia utaona tofauti. Nataka tungarishe na wale watu pia wagundulike ya kwamba wanafanya kazi. Wenzetu wale watu wa community policy ambaye wanatembea ndani ya giza, hata msara hawalipi, wanachitolea kongore. Ngakecho boigo omwe MCA Kitutu Central Dio Kinyarango igoboigo anyara kweneria ngambi ya mono guchese serikali nene asokorosia epara ya Kisii Migori Kisii Kisumu. Kika tunapoongea mambo ya national government, lazima tena tupongeze national government kwa tulikuwa na barabara hapa, hii barabara ya kutoka Nyamataru kuelekea Suleka. Hiyo barabara ilikuwa pesa sana.
Hapa watu wameumia kwa miaka mingi, wafanya biashara, especially when you walk along the road. Walikuwa wameumia sana kupita wakati. Ojo obolete karokia wa MC mewori ya Bogisero Simon Mechano yo kabero mu MC obogeka Charles Nyagoto. Ngo baba bagusanga ibirengero byabo byo gusegeta magenderero guchesa bananchi. Zote tuweze kuwa na umoja kuhakikisha ya kwamba tunaleta maendeleo ili linaweza saidia mahala papo unatoka. Mtoto akuongoze ikiwa amekuzaa, lakini kama hajakuzaa umuongoze. Ingekuwa rahisi kwa watu wa security iwe salama. Lakini vitu vizuri vinakuja alafu watu wanafunja na ndio wanapitishwa vitu hapo. Tafadhali sana tunaomba wananchi mkiona Carafats siweke sawa sawa, tunza hiyo vitu, ni vitu yetu. Oyo noro mweli obu guchengera litukeri gari ya madaraka ensi ya Kenya yabetege konyora obosibore kuroiga sebunge ya Kitutu cha South mwenye goyonyara gukorekana imeye skuru ya Nyabururu ni asigangenene yarenge gukwanira igoro yugutinyi oburendi anene asorogongoroiga ginko ripoteri ya getaseni kya onambe ya mobwanchete kia Ndizi TV kuroiga ase skuru ya Nyabururu egotoke bunge ya Kitutu cha South mi county ya Kisii eteriana enkoro kwa Dipon Asanya Manchumuria Ndizi TV oyuno roboti robesero kwalinwa no musakitu mangana maya kurwa asorongo rwabo getutu Dipon Asanya na mutwaze koranga abaraini go babete bagwesokya no tebanga abantu mbali tukwiba tumenete guchingira boyugo abagaka balia bebinyoro bali bako babako ene kinga babeire bakukora obulindi nyuma kubibali kurara kabisa yoranga umuntu obera kogosa babeire bako ene kinga baberukira inyo leta sekinyoro kiane nigo kwa konyoranga abasacha ngole bawita abarugi babo kulinde kuri nyumba 10 cyakinga kikiri kya kare ndiro balenge vera active abana balenge bako bakumurikira ibintu binibyo musacha ngwari kuita mukungu bakaba okay no ne kisegi kyegenga no na abana konyora batigire ko gende school bata kwende school ke kan konyoranga umwana oberega okina oberega otambe ubwire iso otambe frida ako banyora bonzi yo batuma frida abana ba tuno mwana onyure nyasore wasoma gondora bya matokons kulinde karamo abanda babete bagweso kigima na kuremeremo yabo asobo ikirano nibo babete bakonekinga okulindi wabere butingi bona boyo konekinga no ni chigi nkacyabeje gokea ta manyinga enseme frida ega inki kwabo kwenyora bwigo kurwa senseme kero kwaro chiri twerire gucingera madaraka buri twere Jumamosi engana babete bakumurikira nene no gutinya obulindi mbabete bagukwanira igoro yo bwibi bwiki transformer bakaba bakoruge kurege tindi asi bali babiri bagosoka bene nabo igo gokora obwibi obu ekero babuleti abagambi bakubwatirana asoko ene kyangango tinya bale obulindi ase binyoroime ere yake ngima kondo bego ebikoro nebingira bete korekana anya ebikoro byo chantamanyango kurasame yao ase kinyoro kilgia nyangonde kegotoka sensemeli ya gesusu ebunge anyali bali masaba nigo ya mateyemo yabete kegoichanira ogusira ku mwana obo magiga yogotwara eliyomana no murugyoye okikererete murugyoye kumubita omoyogo ikagusiria obugima bwaye kolende ya mateyo nigo yaberige kubolia serikali kwa nike binango kwa barobo tukibweime aso kumanya oboene bwingane yo nabwo kwa nike nga enkeyo nkonyerere oboene bwo basikolende babete bagosaba ogosirwa ekegera na igo enkeyo tali kwenyara aso kwa nike nga nkorobere bale umuyiga boko mwene nabo igo bakumwagakira enyumba kinga kyo mubero yobete kuwikiranirwa asengendo ya Krista Marian nabo igo mu rugyo yegotangwa asigita seni kyabanyanyimbo mwanchumuliyelia tiango tonyole orobotiuru amayenda ni gabwatainse ase kinyorogia nyangonda magagaya mateyemo gosiria omusacha w'emyaka yaigatwa obutkobogokiera lero korengana na barabo nigo nyagosira babiri bagotwara eliomana no morugyoye ase getambe askolende goikira bono igati baramanya ekikererete era kumubita omugyo igongo metimana aso gosiria omugwana na rire emyaka tole na erega iga abaya ikirete ngoso kirochire kwerigeria aso gokora aragerie family yaye yamanyire goikira bagosanire magoso bisinini obetirwo omugyo okure baki
abo yekerete ng'aiteire nyantura gase bakomboete eserikali egachekanywana abetire omoino akwete amaene abasigari ba nyantura bakamubogoria bakamoira obotuko obwo ase enyagitari ya Krista Mariani wabekire timaeti ng'ari igoso rinene ndirigekogera nche nanya koigwa magoso manene bagwetana bakwacha agocha gokora omwana onde akomobeta omoigaki nonya nabo nigo bamotogirie nyagusira koba omusaye bw'omukia ase okwerigeria kwaye anene kweneke bnango ikiraniare amaganio yenkaye nigo abereka gukora emirimo ase sekta y'obosombi ase kurende baichanire ogusira kwaye buna bakoerera etu abana gukumio konene kara tukuigwa mwana sokoro utimokire oituanjete mono ekenyore kegima ukinire ngeye itumuno muigwa ore gokora uchakete gokora egasi bogendi chipigipigi akerwanira ake nake akangenda kwenda chigari kurusongo tukiamukama igo bono ekero twagusindikete ritukuria togate ng'usirire kitokomiyaga gochiga tumanye ng'ana amaene omwana oyo asirete tuchigoiko tonyora omwana abetire omoyu areirie faranda isiko korwa abo togochikoenda ng'ati gatumanye ng'a biburi ng'a omwana oyo asaiteru ng'angai tonyora ng'ai tosiekere n'abasigari batang'anete goika ororo ekabe egente ekenene ekebe ase chinse echo obotuko obwo koruga abwe kara abasigari bachi goika asa yukorora omobere ng'a omobere oyo namaene ng'a nokorire baire eka twaswete enyomba yaye egento twasangaete neke igo twanyonete omomura oyo iga abegete chindagera emesa arendere abanto aba baye boronge bono ntokomanya birecho oyo ng'ai arwete omorui oyoe akacha gokora omomura oyo boigo nigo baeneke buna nigo bakorwa asenka etari kwenyara asibaganirie ogosirwa elio kweneke buna nkomwagachira bare enyomba na boigo goikirania emeroberio yokomwenia lakini asiekeire iga akia serikali motokonya mang'ana aya iga ase omochukuru yone inga yabo buremeru boro bonene bono gaki etogosaba eserikali motokonya gaki omwana oyo nkwerigeria arenge tabugati kende gionsi nonye gaki eserikali mware gwancha mwesoana nime obaene bwaito bororekane gaki obaene bwomoigwa oyone bororekane gaki gaki eserikali tobugate sigaki motosire noe kende gekeigo gaki ebino biebirero byaito gaki eserikali gaki togosaba noe simbarati asoro igwekerero gyaito gaki nige serikali yaborigwe gokora obutuki bwaime elio kumanya obwene bweng'ane eyo ase kurinde omubiro nyagusira obekire ase ngendu ya Krista Marian na boigo ase omurugi onyagusira oyole omukagerwa atangire ase getasini ky'abanyanyimbo ime omochio bosongo tigatu sabe serikali aswa samang'ana aya ime etokonye mono tumanye kini ne obobebo asubore na turanyare kore machingoro chitu ntosaregete chingoro ekenyoreke ngesaregete mono gwetania omomuro oyo omoigwana abekire Krista Marian nomoise koria noare polisi Kisii town Frida Kerubo Ndizi TV Mwancho morigelia Ondizi TV orogoti rogo ichania ekerokonyoranga nigo omwancha boita oyonde ase enchera ere ijobo tutukanu taliege kore getanga ni nebikoro ebinge byabeire bikwane kigwana ekoro toko batuko gikelia nonyanga abantu babere bagutwara omuchando ase enka chinchera ne chinyinge cyuko bayana onye matege ntono je boyo je kirira mangana ya nelinga konyoranga mubwati monto murabe mugukwana nere maite kuna enyomo onye nenyomerenke wandete gie abantu babera sinyomo ase miaka ake tebenganika nise mumuguchi bose na sekenyorali bose abairi baino tebangananko yao na antia kero mwatu romoko mwagenda sensemeli mwamugo tebanga omokonto gwetera nobo gaki ngakiro chitorabe tokora mwasonsorana wekonto bate chinchira chinyinge tubate na gwetera ase ensemeli yomuture tubusumugambe kwayona umugaka no mungana muri kwigwana na muguri chinchira choko
bachukuna kinga mwabere mugo sunsa na fara bakira egetambo kurkinga bineke ndamye kurasna me Frida ene lebelo kona regulenga ne okay ne yakora toko gikiria emambe ya bono iga telebuya kerokonyora moso mosubate by the way yakwimukyo muyu na gukuru mugwakoye igo ekerokuria eria amateyu buna yaberege kwene kinga akaliuma na kabiri gakoene kigwa igo eminetinga mbanya gusonsoro muchando babiri bagotwara igo tige getambukiro kemo kigwa baikaransa bakwanira na rende kegosinya na bakonyaranga babiri bagwatana nikakiro muntu ukire kubwaye lika liyokoira egetambukiro gyokurusya yomo obumoyo tobirto koranga tali ewodi ya gesuswe bikora bune byabere bikoene kigwa sama kiaya antoro chino na sama tukabwango igasensemeli ya geteli ndaro chomuka koyo mona betaka gwako mwana oyo munyaruka oyuri grade 5 akamwako rutacho wikaga kwa ekora kyo gwichane sana ekerengekene nikialingi ngani ga mutumete duka akanyorwa kwirana igonga eminute nga ebintu nebinge bigendete kokolekana anaende bikoro nebyo ekero ko mwana discipline tobone ati kwa mo discipline baka kwa mo itano nyobwata amamocho mo ikaransi kwali kumukwanira umanye ngani nkikyagero nyorwa kurwa sedukelia numatinga kora rwito mwana ogo kiro kona igo gosibwa kuno goito mondo ndebe banga no mwana one tobwa ati bosibore bobo korero mwana o kende gyonso taite no mwana nabara bega oswera mwana otegerete ndizi TV itokinga umwibuli oni gako baga goito mate bikoro mtibo goichania nyoranga omwana umwibuli akwa ndos narote kora kyo goichani kigima nyoranga umwibuli akwa ndo ligino ene chumi gosamba uchaka gusambirira omwana ngasinga jat akorira amagoso boso ubugoriye mbaro mwaka ngapa ubaga kubuno omwana ubaga kumutigira ama umivu bintu nebeto ko bigikeli kigima aibuno omwana ibintu bino bwenda tobe no kwenda aso bizichia abana mwibuli yubo so mwari mwabakiruru getambukiro kotiya sabana tarinka kana ni chiskuru nje kunyoranga abana bako bagwita abana babo wikira mpaka omwana oba gako bunikano nokuguru oba gako chaka gosogoli ebine bikora tukoba tukugikelia emambia yabono kikwanyore korunekyo nebwendete obe gokuira egetambukiro na bako igoko kwene kinga kwabere kwene kinga amangana yo abere kakosonsorwa asenchira egwendete gotari bya kuitabana goikago siri obugima bwabo ligechinjira choko mwana discipline ebwenete kwali kumwaka akaranya kanyerere alikali kafate chinsaga na mukwanere bichi kondi akane kama ngono gwake biranya igono ukwanera abana nchego ikango buge biranya a punishment na bakomata ibyati nyenyomba usomo amore yara birisi kelio richigonga iri akante biranya skuru gosenka a corporal punishment is outlawed aligere biyeli nka ose skuru onsi okay igoli genzirenga yokoro abakurende Frida nabanga babasomye mu robero gwensa kimambia yabono watching Vincent Kenyoro from Iranda nyakweni kondani kerandi Dennis watching live from Nakuru City MCKGK tabanwari mu robero gwensa kia Taisi Amisi live watching from Nakuru City nikiwa na Cleophas Martinda Steva and Eric Azanyo Kennedy Gisemba tebanga wakire mincho wakire buyane shabikeito enamba mukuru wa sinze jiri kia Michael sinze ya USA United States of America jaredo yunge kurunyankororo imiyomoro berio obwakire kerondo chinga Joshua Mbiatirimba from Nairobi Ruben Center niko ndani na my wife Dorka Kerubo na my beloved son Carlton Tirimba. Good morning Dolphin Moraga, good morning Job and Frida, happy new week as usual. Let me wish my children, parents, friends of Ndizi TV, without forgetting my enemies behind, happy new week to them, full of God's grace and blessings. May God open door as they go out and as they come in, and have a great day ahead of them. Be blessed always. Be blessed too. Victor Omondo Miyenda katabanga koro Nairobi West Aigati na Nyakomo Chapi oikalea hoteli ya Buga Bumondo na mwachange family bategerete bija kabisa hadi tamati. Tebanga watera kwari amabuga SDA Church konde gwensi gaki sabatondo akorete
Omorisia amazing kabisa Ocharo William Nonde memoroberio aiga kurwa sensi Joshua Hambu Tirimbanara kwa kumasoma Joshua Tomege Pasota watching live from Thika Jared Orure Matureti kurwa Nyatiti Nyamira County egati abalibande tukubwatia omoroberi wensakia ase emambia yabono mwanjumode ndi TV abono turachikugenda ase omotimoko omoke asikondo turatukirana na kumulekera ayirobolijo ensemeria ya magazeti buna botambe igonko bakinkumulekera egazeti area ya The Standard na incha senseme ya neni gonkumulekera gazeti ya Daily Nation korende tia tosaso motimoko moke igoto skatonyegera wirantara sege kekerebosio elinde tobetogo sanga amange Ndizi TV ubwansu bw'omugusi ayumwanju w'egatasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iri gutuligireria na bwigo usonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka nabo gusonja gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero 24 bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omubogani ofanisi resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga mune amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukorli ubuya asaba kuri imirimo babwata muzika nigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakorohisya nigo kire cintununtu muno aseba igoba bwate kiri umucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate bitande biya byaride buya nende cincanukerage mbabwate swimming pool asura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo nigoba bwate wifi TV ngiya asokwe gokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mutandao onye kubwate umugigonde bwansi umusangerekano wasura bwenyangi mbabwata sura korera umuyigoyo asobo toherera ubwigoro mono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero eryubwero leraya onsi ayewiko munyene twakere simi usego talira chinsemo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. omwanchu omurigireria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigireria television yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase
kuri email ya ndiztvnews@gmail.com. Boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero cy'ubumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Car Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore all Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed.
chiombe chibori yani chatwarira amagecha nteme kuchisibi kabisa kagetebori chisibi gosibia eng'ombe imanya ko bang'atiri koreta mabere pia ni ng'amabere ng'asiri pinga ne ng'ana magecha kai mwaka misati kayo mong'ina kare ro kare kwenge sabuni ke kakwe chianga chitigare tata atali angana ngosibia njombo minto abo kong'una nyorire ga chombe chiane go chikabwata magecha mange sana bono nataka ng'andi sabuni eyo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibie misati tichibu ati tichikatara mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikali kwanya koigwa Enokem nkeke misati tiga konya goteberera neti abantu so musani na gantebia manya iga esabuni eye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata aba nekuruku eduke yue kuruku Enokem Agrofert egotoka imeyo mucho bosongo uzongo sita naende bono ngoko kwandete ngoko ndoche ngi yaga iga ngokeye omuiri getakagura ne nabugateire iga igwa nakikale enter tebwe kainde bono chiane chiri gaiga nepeti nakicho chikagala echiana tata echikore gusunduka yanyamali nyaka ni garo chigoro mugaga misati amaliogo ye chingoko no ndagera wateba chindagere chingoko no chire chindagere chiombe no chire ekena bono nenda nakina chagete ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi se boko yawo yango nyoliga neligo liliabo talirigo lilio kwa boy neligo liligo kwa no mubuko umugaga misati na maene abusi kwata bano Enokem Agrofert tinkolie barieteri ayenda iga Enokem Agrofert diabo diasoire misweti kangenda nchikolie bona konko ende ndora mungi na malisera buli oli mugondo ende matebyo ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura malio gaya none ndagera yechingoko echi namaine tarira eduka ya Enokem Agrofert imeyumo cho Kisii banyore ase nyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society eyuerange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiro Falcon Petrol Station bono nigo bachakire urusagi rwa borondorogia imeye chinsamo chiri cha Jogo ange na Jogo Primary Wigo na buku bakira SME Enokem Agrofert, one harvest at a time. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kuruobo wenia wetrasa marioga yokorwa se chinse chesko Gurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito Ngoro Cross Mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaire amange ande karagwa chine ntobwate chi machine chigokomoreka chiarora nkikero bobe tigo kumureka umubero umugima gwansera umutu mbaka inse na ikigo tatengikere bo byamarwaire kyobwate twamanya kwa mariogo abana abane machine yengo murekere yarora mejando kyabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo ito nabako guikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 Gose 0712526764 N'abantu abange baeteire gana inde babwenire igo totwara bwoba bonde bwese kara bwakire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante.
walai ndani kama msukule miezezeta vile vitambuzi nipete na such kind of love baby sing unanipenda. Generation Studios igobabwato bukorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ejo abantu baho baragusunze asama tukale bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzeke na wochoganya cingero cingiya ejo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio ejo egasoka mariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na wigo mbabwate video shoot asibabwate tikamera cingiya ejo kigosoka kibica cingiya kweli kweli komenta nayo mbabwate sound haya ejo erengiya asemesangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabere yani 7th floor ibiyumo Kishi. Karibu E-Generation Studio aiga utapenda. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mwanchumulilia Ondizi TV nkwali nibene ase enchunda akabere ime yomoroberi wensa kia astokuba tokumulekera anemono aliera aire obolito ensemo area yama gazeti buna butambe ni gazeti ya The Standard nkoba etia gwetera gazeti ya The Standard no chingana irobolito no kungusana na kugendrategati yomokonyi womorai wense anemono nesereka ase abete gakonyora chinga kichinkongu chinga ki abete gakobolia kwegwa endege area yabana jeshi abega kuyitalira guika ase county area ya Bungoma asabete kwatebunga taraba gago apply bose gago saba endege eyo ase chinga kitire chindonge kigima bwegengana ende irobolito nigoro yobobui bwaba Kenya anene mono se ekemina no keria ya rugby se babete bakonyali bagali abene gosoa se ekemina no ya HSBC a season yo mwaka wechirubere nemerongo ebere na isano sense ya Kenya betege kwenyolera obobui obonene boigo nuko ngusana ko genrete se ekiama kya UDA engana torabetu kumulekera se page ya kabere egazeti ya The Standard boigo nigoro yegatia mangana endrate se account se enseria ya ngumbu nemono igoro jobo rai ayuna mange ntobeto kuimanya ime yegazeti ya The Standard. Okay, manchumuli eli atigangu aligani goika ase gazeti ya Daily Nation page ni ntangani nkero mulikibwe gazeti yo amurikerete igoro yo kumusana nako gandeta kwa nikiwase kyame kyo gya UDA anene gati yo moraibwense na boigo omokonyo ye kinga kyabete litukole igoro kawe soke teneni na boigo gukwanira ababunge abo batabweneti kumulikira nene asense meli yo bokoleri ase chibunge cyabo cyoka kerba bete bakongusana na igoro y'ikingwana cyo mokonyi bomoraibwense oyo obete gakorangirenga nigo abantu babwenete gutwara obomo anene kurugalia ase bakurwa anacinga cy'umurayibwensa betega kone kyanga ababunge mbabwenere tikongainwa ase birogo biri babwate mbabwenete kone kyobomo ase kyamekyo anene kumulikira obokoreri wensi na mabagali bayire cinga kibabete bagochorwa
tuchikuririe page ya gatano na rimwe na boigo gatano na kabiri tobeto kumurikira ase oboime boiga se page yentangani nigo emurikirete ng'akibo nkige kogera bona aborkiwa bagotia gokora chi degree ase bachire gokora chi diploma ase nsemeria y'echiskuru cy'ububundi ekeba murikirete omorkiwa bw'emyaka 20 Darwin Mbogo oyobete gokora amatemwa a KCC aso mwaka w'ekiribu 2023 ngakibana betega kwechorwa n'ensemeri ya KUBS nene ase ogochigokora amaigerio ase eskuru yobobundi ndachikoba to kumurikira sobo ime tumanye engane yo baigo ase page yentangani nigo emurikirete ngakibona che parastatus budget yabo yaberige kunacha oika ase ekerengo kemerongene igoro yemya ase ekinde kirachikoba chikubekwa amo nabaigo kubwateranirwa ase chi parastatus chinde kirachikoba chigosikwa tashikomulikire page ya gatano ase oboime page yentangani boigone mulikirite okongusana na kwendete kwene kigwa asabo nchirilia na boiga balimi bali bamugoka chingake ensemeli ya cost yaberige kubeka amachiko amakongu yo erachikoba yekoirera obokongu asensemo yoboni obu bwa mugoka page ya 15 nemo ne mulikiritingane yo asoboime oskabo syo kwikase page ya kabere nige mulikiritamangana alingete chisemi anene chisemi kiri cha grade 7 na baigo grade 8 ase kyombekeri gianat kyabereke weso kyabene na baigo komochia ekyombe yokulikabor kya gya TSC ase ogotaikerania amaganyo abo anena yokulika aborke bali bechiskuru cyoboroso kubakinya ekerobo nabigo kwene kyanga ngosomya bale asensemeli ya junior secondary ekerba bere bakumurikira ngam nigo obokoreri asensemeli ya grade 7 nabigo grade 8 botaraba bogwekerana cinga kibabete bagotiga isiko aborke bali bechiskuru cyoboroso anena sibatabete bako bali baga pero to mulikerte ngam Mulike manene bw'ikyombe kya Nat Collins so you aberega kwene kyanga kero kuligelia nganigo omurike beriga kuli kwabena sensemiri ya junior secondary ningabeteka konyora maigelia nene asaruro mubwekana ase English literature boigo obereka gusugumwa ase ogosomya music art and craft computer na boigo emiremende karaba beri bakwene kyanga siki skuru cyoboroso mbabwate aborokia abubarabe bagosomya imirimo buneyo anene kinga kibarabe bakoegwa ali bagase korende baberi bakwene kyanga mbabete mbabwene tababeke merobeli ekyagara nganigo kisemya se junior secondary kigendeta gosiria oboroso ekero mulikyo yo Collins yo abereka kwene kyanga 80% asensemeri ya junior secondary ni mirimo yaberige gokorwa sensemeli y'oboroso anene chiskuru ekyo agosaba orkya bali bechiskuru cy'oboroso babwenete kwegwa amabaga yogosomya asensemeli ya junior secondary boigo ase page yo ya kabere nigo emulikirete ngakibono ekigambiro litkulia rero kirachikobage kuna chabene ningo bwenete koira ensemeri ya KCC ayambagiga ye petition kubekwa bosibwe ekigambiro anene korwa sababu atani bensemeri yikemakeligia Kenya African National Union KANU abo babeire bakoene kyanga endemereri ya KCC ne yabo ayambagiga yokoene kyanga ni goba bete bakurusigwa abisi agwetera executive order mutenyi okabe kitariki 11 mutenyi okabere omwaka bw'ekirubere na isato asekorende babere bakwene kyanga nimba bete bakoegwa a title led korwa ase ensemeri ya commissions of lands ase omwaka weriwe ya mochi mikianda 1969 nariba bete bakoegwa obulimo bo bakaba bakoegwa a title deed kitariki 25 cy'umutinyo gatano omwaka o 1989 ngoma nchumuligeria
ndochikomanya ritko rero nga KCC ngayira chikoba yekoba sepeji ne ya gatatu nigo emurikerete ogosira kwaye Chariot ase abwatani bari ba hiking babiri bakwimukiye gatambukero nabayigo gwikirana asensemeri ya Manga Hills yera se boda ya Kisii nabayigo county ya Nyamira chingaki babete bakurwa esko yabo ya bene kubwatikana no kwaye Chariot Kirui oyore kotema ko linase umurimo li o Everest boigo ase page yo ya gatatu nemorikerete nga kibona abakenya babere bagendete nekeminano gya Eco Friendly Engineering Awards ase abaminani abo aserita Esther Kimani na boigo Kevin Maina babere shortlisted ase baganyerete ningora chikoba agakoraliwa bene kuba umubuyi wetrasikimina kigya the Royal Academy of Engineering Plants ase umubuyi arachikoba gakwenyorera $1,000,000 5.5 agosika bosyo goikase page ne yakane anigo emurikerete igoro yobochori bikyama ya UDA anene ase county ya Nairobi ase abarayi bagendete kurtirana chinsase anene ase okwene kyanga ningo orabe gakoba omubuye kero kurigerera umugabana we county ya Nairobi Johnson Sakaja naboigo omubunge James Gakuya ngati abari bagendete komerera amate kerogo kyobunyakero ase kyama gya UDA imeomochi o Nairobi agosika bosyo goika ase epeji ne ya gatano ni murigete chi kampuni achireche serikali ngakibone budget yabo yaberige kuna chawika sekerengo kimerongene igoro yemya asikurinde emerobelio agendete kubekwa ase chinde kirabe chikubwata nigwa nakoba yemo alafu ase chinde chimurikire ngani go kirabe chigosie kwa bene peji ya gatano ne murikerete ngane yo ase oboime boigo ase page ya gatano nalimo ne murikerete ngaki bono umurai wense babete bakoterana nararo chinsase aboli tkoli goro kero mukonyo ye Gashagwa abete gakobolya babunge koba maiso chinga kicho bokoreri bwabo anene ase ababoletie kumurikera chibunge kiri bakorwa asikurinde umurai wense abete gakogenda maminchane nkwana yaya asenegetenga niko bobwenderete agokora imirimo yabo korengana ne katiba ya Kenya asikurinde babwenete wotarira chinsemo naboigo kumurikira obokoreri obwasabete gakokwana sem tikirige chigosori ya Amtala ime ya Kimilili county ne ya Bungoma agosika bosyo hagoika ase page ni ya gatano na kabere nigo emurikirita mukonyi bumurai wense rigate Gashagwa na kibona agenderete gusuguma nabayigo ko henekyanga orogongo rwa Mount Kenya rwabeire arugo chama kiraberi gakumurikira ng'anigo abarayi ko rwasenseme yo bagendete ko ngusanana chinga kyaberi gakubolya ng'am nigo bagwenete gocha amo nabayigo gutiga obugesakwa ase okoene kyanga ngukwana bali nelyo yelimo korwa ase ensemelia chinga kyari gukwana litkorerera Madaraka Day aniga betega kotebya umurai wensinga ntigo bagwenerete otuguterare oyo koira libaga asensemeria kingship asaba boretinga mbagwenerete gucha amo naboigo utwaro bomo gukwana nelyo gilimo elinda kwane kyangango ikiranya bali amagenderero anene ase ensingi mekera betega kwane kyanga nigo abakichikura babeta bako bachora sobocholi bumwaka bwekiri bubere 22 asobocholi obonene ase negetinga mbagwenerete gukiranya chira kiri babeta bakulira abakenya agosika bosyo goika ase page ne ya gatano na gatatu nigo emurikerete abalimi bekemeri kelia giemesi
ngakibona sense meli babeire bagokorerwa nga nigo ebankenya yekerengo ye 15 nemo igoro yemya erachikobage kubekwa asense meli obosombi bwemesi eyo erachikobage korenta obokongu ase egekegetambe nabo igokwenekya nga chifactory ya sense meli chiri chigosia emesi ngochikoba chire chikoirana magega kerekulira so mwaka bwechiri bubere 2024 nigo okonyaranga abalimi asekemeli kirikie mesi nigo babete bakoementerwa chibilioni 2 asekera omwaka asekorende ebanke yo erachikobage gwa affect obokoreri bwabo anene ase ensemeli y'ikampuni chichigosia emesi mancho murigereria kaite koikeraga abo nongo ikera omoerio bokumurikira magazeti eli tukurera kolende nabakonyorere gazeti ya Daily Nation oesomie asoweme atogoswasi gazeti ya The Standard epage ya kabere ni kumurikira igoro yokunsana kogenrete ase ekyama keria kya UDA okwabere gogwasioria okunsana kogenrete ase kyama ekyo anemono aso egotebekananga nigo chisegi chigenda ase kyama kya UDA chebete korokinga oyoruto ninge ngare anemono ase babete bakorwa era bale amona gashagwa Pregunta Dr. William Musa betakoruira na gashagwa nga mbachi gokora chisegi na boigo oko unerelia wa kisiasa asikolende bune abere korokananga nigo kubwatikana nenchera siasa chigendrete mbaraba bagoikirania chira ekyo kolende nigabe korokinga ebicha ya Ruto ningare epeji ya gatato egazeti ya The Standard nigo ikumulekera igoro yokongusana na kwandrete ime kyama kya UDA gekorokinga nigo kashagwa ali ase akungwanene mono aso wakwa isiko nigo mmanyo yomo okisiasa asamalie tatoni gashoka akobaga gwesokia na gotumanyinga nigo kubwatikana nokungusana na kwabero korokana ase kyama kya UDA nonyanga ninkwana elia yomokonyi bumuraibwense Rigathi Gachagua elia betaka kwana nemono chinga kichiri kya masabo ningana abete gakorengereria asi obuime buna njera kiye nabingo kora ogwetana nabo igo obubisa bwabere korokana gatiane no murebwenze tiandi etango omugano oyo wo mukonyi omugano bwa Ruto kubwata recho okoboko anemono chinga kichibalenge asense ya America nabo igo akaligie njera yako mosoino nyamusale mudabadi ase enkwana eyo mwanchumurira Ondizi TV egati ya mange abira korokana ime ya serikali iria ya Kenya Kwanza gazeti ya The Standard page ya kane ni ukwanera buno konyi umuraibwense Dr. Ninge ukwanera buna umuraibwense Dr. William Ruto betawikira na asenseria ya America nakaba gago sanga nabo yokoyogwa amaliganio abene egazeti ya The Standard page ya gatano boigoni kumulekera ase oboime anemono ase ensemeria obisi yomora ibwense America Joe Biden ekorukunga Oval Office ase mora ibwense Dr. William Ruto abete gago ikera na boigo wakwa ebicha bare amo no mora ibwense America Joe Biden ase etaro elia yaye enseria ya America ase abete gakora etaro yaye naboigo koegwa amaliganio abene tuskabosyo goika ase page ya gatano nemo ne ukwanira igoro yenchera omokonyo murebwense Rigathi Gachagua agenrete anemono kwenekinga obeire gakoreta orogongorwa Mount Kenya amo anemono asendete guskumira na gukwanira muroberio lio one man one shilling one voter yani nga ekura yamo omontoyo mo nesiringi eyemo yani ekubwatinga nga kimu abete mubwatu mubarabwa abantu na kyo kebwenderete kwene kinga muabeire moko ene kinga muabeire moko egwa muba okobagerwa kwenibo ya serikali mwantu Ondizi TV kolene ni gotoka batu kwenyolinga
nabokoba gugutuma chibesa chia wetira ase umuroberio o tap send bose go kwenda ase nsemeria yo mtandao o Play Store yenda ase mtandao o Play Store download app ya tap send nabokoba go kwetumeka gutuma chibesa korwa ase chinse chiri chia ngumbu na mono bale bwataba iri balensi ya Kenya tumeka umuroberio yo naendekera kwa bere go download app yo enter a promo code erekirenga Ndizi TV kikwa bekire Ndizi TV ase buna promo code asekera chibesa chire $5 chiri gutuma ni gokoba gukwiranirwa $2 igonchira bene gutuma chibesa ngwetera ase umuroberio olia o tap send asenchera ya bene nchera iwekeno obo kwanda sumutimo komoke kone mtuirane na kwenda kumulekera ayero bolitase magazeti. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia tap send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia tap send wakitumia promo code Ndizi TV. Download tap send kutoka Google Play au App Store. Tap send, send more, spend less. Toskebosio omanchumulia Ndizi TV kuika ase page ya 5 na 3 egazeti ya The Standard nigo egokwanera igoro yomo konyo moraiwense Rigathi Gachagua ningikiretenga tabaga kwiruka gatumeka endege area y'abanajeshi bose military chopper oika ase county area ya Bungoma kubwatikana n'umuliki w'egazeti yeye nigo omokonyo bomoraiwense akorokananga nigabetega kulinwa tumeka endege elia y'abanajeshi kubwatekana na sengencho embeo etalenge engiyabose bad weather ingana bete kwirira abe gako gochia kuligia endege elia yogo kondisia akayekorera etaro ya egoika ase county area ya Bungoma. Boigo muri gazeti ni akomutumanyinga ni ene chinga kichi cha 3 ase omokonyi bwe moraiwense akobagago chererwa na boigo kounereriwa bose koba mistreated yemaga boigo chinga kiaganiti gutumika endege yugoika ase county Eldoret abete gago kani bunga taraba gago ancherwa akabagago ancherwa kolende karaba yugoika chinga kichi omwali chukuiruka nendege yugoika ase county area wa Shingishu ni go abete gatebingwa uwanche rukwa kwa birugo kanwa igati yenga chinga kinyinge omukonyo umuraiwense Rigathi Gachagua abeire gago ochererwa bunoro chabwo n'abamenyi be county area ya Kimilili chinga ki Chamasabo county area ya Bungoma ase babete bakomote mbyemono omuraiwense Dr. William Ruto asugutalira county eyo ya Bungoma page toskebeka se page ya 10 pastora to kolera okumulekera amagazeti emambia ya bono nigo gazeti yo kwanera anemono igoro yokonyorwa wechibesa chiria cha capitation engana erabege kwira chiskuru chinyinge konyora chinga ki chinkongo se koikira bono yaberege kwira chiskuru chinyinge twara chinga ki chinkongo ase omorai we wabara nene wechi skuru cha secondary Johnson Zioka abere gako tora obwobanga okonyoru wechi bese china bokora bego kwene kinga chiskuru chinyinge cyabere chikuira na maega nene mono ase okora emiroberi yabo semeroberio boturuvanirwa ase chiskuru cha secondary egatia mange amorekeire imegazeti ya The Standard umwanchi muri Ndizi TV page ya The Standard no torachi gochira ase omotimoko omoke kolende ntore no kweginanga abageni baitumba bagwikirana ase studio tobe tukusangana barabuo ase imambia ya bono.
Mwancho murigereria eketoko kwenyolia nga abagani barabe bagwikira na studio emambi yabo na igabu barabe to bagosanga na inteke chinse chichirabe chigwikirana nga monomo MC kurase wadiria Masimba Boys Mairana baigo mo MC kurase wadiria Bugeka Richmond Manani kibarabe bagwikirana na studio nantobe to gosanga na barabo amange igoro ya siasa na magendero ime county ya Kisii kondo mwancho murigereria yatosa mutima como que goto skato nyegera ngwena ntarasege keke kirbosio tobe to gosanga amange Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali